Efendim hayırlı günler. Benim ismim Ercan Genç. Turul Bey'e ilk önce teşekkür ediyorum. Böyle bir protezi buluş yaptığı için. Ben bu protezi kullandıktan sonra samimi söylüyorum çoğu hastalığımdan kurtuldum. Özellikle apne denen hastalıktan kurtuldum. Çok iyi bir uyku uyumama sebebiyet verdi. Psikolojim bozuldu. Apne olduğu zamanlar beynime hava gitmiyordu, oksijen gitmiyordu. Dolayısıyla bu sefer bende huzursuzluk yaratıyordu, psikolojimi bozuyordu. Size samimi söylüyorum, bu aparatı kullandıktan sonra Allah'ıma şükür olsun düzeldim. Teşekkür ederim.